Eini kibang e. Aban a Cheutin tua hi houbung le aba akai kiti hi. Jouse thalheng a jong kei kahi. Bonchang kei thumai kahin sei ding. Tunin hiche maicham. Vahchoi la sah doh na hin chomcha houlimna jong le Pathen in bonchauva Pathen in bohpeh tauhen. Tan ni chun, tuni kipa ni ahi jeh chun, kei jong chang khat chang ni, i nom le chun kipa ni, i nop nop sei thei ahin. Kipa ti lou chu, sei ding dang um lou ahin, i cha i kipa lou le. Hiche min, tulai hi, achanu te man tamtah tah atuh in, apo lhing lou jong le abatsah in. Ahinla, tuni kho hi kagel a ahile, ka holal te insung kavet le. 10000 ka bang. 10000 in ngai chu vin. Ta sa. A value 10000 a kala. Nge ko ta. Nge lu la ni. Hou lin chu lo. Hoi lang an chi ha. Hei. Oh. Hoi an chi ha. Alim la la ka. Hei. Kyong ka lu thu thu ye. Bongsa ni. Bongsa ka ni, bongsa ka ni. Mix na na bol. Kichi doh loi jeng te. Ne lom val. Saikul bazar in kahi tina lai e, sopite ho. Tua hi Muikhu jin kon ahi tan na. Saikul lhanga um sopite jouse. Damsel sel cheh u. Damsel cheh cheh uvin lang. Phat khat tin i kimuto teng ule nom teuvin. Kimaito in ne kihoulim taute. Tua hi kei jong jun le ek a kithah theng in kating, bolna vang kho lang ne jun kit tang. Saikul lhanga um Muchu group a pang jouse na damsel tau, Saikul bazar a ka um nalai. Anom lheh jenge. Hui jong aja vel vel in. Goodbye to you all. The Muchu group delete hih vo na chuvang.